Nes I ddechrau fo yn ôl yn 2012 ac erbyn heddiw mae yna dros 6,500 yn dilyn y cyfrif ac ar noson arferol yn nos Fercher da ni'n cyrraedd dros 2 miliwn o llinellau amser a bron i miliwn o gyfrifon gwahanol yn rhyngwladol. Be dyn ni'n siamlygu i'r gwerth o defnyddio'r Gymraeg i farchnata ac i hyrwyddo, enwedig ar rhwydweithiau cymdeithasol a llwyfannau digidol. Mae'r Euros wedi dangos bod cwmnïau mawr fel Budweiser, Adidas a Carlsberg wedi defnyddio'r Gymraeg, ddim jyst i cyrraedd siaradwyr Cymraeg, ond i cyrraedd diaspora fwy eang. Dyn ni wastad yn meddwl amdan Cymru Cymraeg fel pobl dyn ni fod yn targedu fel endid economaidd. Ond pan ydych chi'n meddwl amdano, mae yna 3 haen i gymdeithas Gymraeg fel dyn ni'n gweld o. Yr haen gyntaf, Cymru Cymraeg, pobl fel fi sy'n gweld lori mynd lawr y stryd efo adeiladwr ar yr ochr a dwi'n penderfynu, reit, dwi'n mynd i gael fôn i hi adeiladu fy styniad nesaf. Yr ail haen wedyn ydy'r Cymru di-Gymraeg a pobl sydd wedi symud i Gymru sydd yn gyrru plant nhw i ysgolion Gymraeg ac yn gweld y manteision o gael addysg dwyieithog. Ond mae yna drydydd haen hefyd, sef pobl sydd yn byw yng Nghymru, sydd ddim yn siarad yr iaith, sydd ddim wedi gyrru plant nhw i ysgolion Cymraeg, neu sydd wedi dod i symud i fyw i Gymru, ond maen nhw'n licio'r ffaith bod Cymru yn wlad sydd efo iaith a diwylliant unigryw. Felly os ydych chi yn hysbysebig yn defnyddio'r Gymraeg yn eich negeseuon chi, ddim jyst siaradwyr Cymraeg ydych chi'n medru cyrraedd, ydych chi'n medru cyrraedd bron i 2 filiwn o bobl.